Ipo osachedwa apa ndithu Donald J. Trump wapanga post chithunzi cha Nicolas Maduro amene ali president wa dziko lija la Venezuela. Mutha kuona kuti Nicolas Maduro amupanga blindfold, amutchinga m'maso komanso amuyikanso zima headphone zokuti iyeyo asamamve chimene chikuchitika. Iyayi ndithu umo ndimene wavalira ndithu Nike choncho. Ndikuti panepa nditoti wamangidwa, wapasidwa madzi, ndoti kulikonse akuchita kulondoleredwa, akuyendetsedwa. So umo ndimene iwowo ndithu achitira. Komano mmene tinakambira kuti mkulu amene ndithu anayesetsa ndithu kupanga give up, anamuza Trump kuti ife give and mutha kupanga chine chonse mufuna mupange, koma at least tumene tungofuna ife tungofuna mtendere. So pamene paja atolankhani anamfunsanso Donald Trump kuti kodi mmesa munthu anapanga offer everything, mmesa munthu anagive anali kuti apanga chilichonse just for the sake of peace. Iyayi Trump pakayankha kwake akukayankha kona kuti chifukwa kudziwa zoti sangasewere ndi United States, sangasewere ndi United States, koma anagwiritsa ntchito mawu oti timati arcane language, mawu oti osakhala bwino, tinene kuti F word pa chizungu. So actually iyi ndi clip imene atolankhani amamfunsa. Been reported that Maduro offered everything in his country, all the natural resources. He even recorded a message to you in English recently, offering mediation. What should we do in order to stop that? He has offered everything. He's offered everything. You're right. You know why? Because he doesn't want to fuck around with the United States. Thank you, everybody. Ero umo ndimene ndithu mwamumvera Trump akuyankhira kuti yes zinthu zoonadi. So that means I don't know kuti chifukwa chani Trump amugwiyabe munthu uyu, namuyika pa wanted ngati kuti munthuyo ndi chigawenga, mapanthu kapena moko like kumpenta basi kuti iye akhale ngati chinyambalo china chakenso choti choyipa. Pamene akuti dictator, koma anali dictator. Dictator amamudziwa bwinobwino, koma dictator amene anali busy nthawi zonse kumavina ndi anthu munsewu. And so I don't know kuti dictator wake unali pati wa Nicolas Maduro. So umo ndimene ndithu zakhalira pakadali pano. Trump akulengeza kuna kuti yayi kumene koko mutha kumanena kumasankhana maudindo, mapanga zisankho, koma amene ndithu timusunga. By the way, maiko angapo ndithu Iran komanso Russia yayi adzudzula ntchito amene kuti yayi ntchito amene ndithu ndi woyipa, si zabwino zimene apanga penepazi. By the way, iwo pa 35 minutes anapeza kuona kuti analowa mdzikomo kupanga chilichonse mpaka nakumtenga Nicolas Maduro. Komano in my thinking, mmene ndikuganizira chifukwa like panalibe kusenthana exchanging fire shots ngati mwina wake kuombelana chanchana, ayi zangopa zoti munthuyo angomutulutsamo iyeyo, siziuziwa kuti amutulutsamo bwanji. That means panali inside job. Inside job ndikusonza kuona kuti security yake ku dziko la Venezuela, security yake, anthu ake amene wo ngati achitetezo, amene onso akhoza kukhala kuti akudziwapo kanthu pa nkhani yokhuzana ndi kumpereka amene yu president yo. It's either anaopsezedwa mwina kuti akulu for the sake of the peace of the country, kuti ngati mufuna kuti pasakhale nkhondo kachani amene timtenge, kapena apo yayi I don't know, mwina ka drama bribe, something like that. Komano sizingatheke kuti like anthu akangofika quietly ku nyumba ya president then popanda kusenthana jalaka kuti nkhondo yanchani, popanda sokuti wina kwavulala kena kwafa, kuzangopeza kuti munthu ja amutengamo mu dziko lija kumapita naye kukhala president. Komanso ali ndi strong military, kudziwa kalenso ku Venezuela ali ndi strong military. So in my thinking, I think kuti something chinenge ndicho chachitika ku dziko limene la Venezuela, ku cooperation, kugwira ntchito limodzi pakati pa achitetezo ndi America, kuti basi imene tingompereka kapena boya imene make anaopseza. One of two things. Yes, that's it guys.
Late maganizo last na night and early today, at my direction, the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation in the capital of Venezuela. Overwhelming American military power, air, land, and sea, was used to launch a spectacular assault. And it was an assault like people have not seen since World War II. It was a force against a heavily fortified military fortress in the heart of Caracas to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. This was one of the most stunning, effective, and powerful displays of American military might and competence in American history.